Kei te tōtara wāhi rua tonu ngā whakaaro o te motu ki te pire takutai moana hou a te kāwanatanga. 14 ngā rōpū ā-iwi, tari kāwanatanga, kaunihera ā-rohe hoki i noho atu rā ki mua i te aroaro o te Kōmiti Whiriwhiri Māori ki te whakatakoto i wā rātou ake nawe e pā ana ki te pire. Mō ngā kaitono Pākehā, he mataku kei riro ngā takutai moana i te Māori, engari mō te Māori, he muruke tō rātou tika. Whārikitia tēnei tā mātou kōrero i waenga i mātou e pā ana ki tēnei piri, ki a mātou mā, kai te hē. Kāre he paku rerekētanga ki ērā i kōrerohia i ngā wiki, i ngā rā tata kua hipa ake. Ko taua āhua anō rā, ko ētahi, ā, kai tēnei pito o te ao, kei te, ko ētahi kai tērā pito o te ao, ā, ko tā mātou ko te whakarongo ki ngā kōrero. I whakaarahia ake te kāwanatanga o Reipa me Aotearoa Tuatahi te Ture Takutai Moana i te tau 2004. Ko te whakautu a Winston Peters ki te komiti, kāore ōna whakaaro mō te ture kia rerekē. It was a campaigning issue for New Zealand First on the day we were founded. We believe in one law for everybody, in fairness for everybody, and fair treatment in people's development. We've never changed. Hei tāna, he kaikiri te pire hou. It'll exacerbate race relations, worsen them between uh, Māori and non-Māori, and within Māori itself as they struggle and fight over assets being given on a fictional legal basis by this Parliament and the national government. Hei tāna anō, kei te huri tuarā kē te pire ki ngā tika a te Māori o mai rānō ki ōna takutai moana o ngā rautau ki muri. This bill fails to address what Māori considered their rights were in respect to those areas in 1840. Ā te tau hou rānō ka mōhio ngā kaitono te hua o ā rātou tono ki te Komiti Take Māori. Joe Glenn, Te Karere.